Yr Hen Iaith ydy'r enw ar y podlediad sydd gan Jerry Hunter a Richard Wyn Jones. Dwi'n mynd i sgwrsio fo'r ddau rwan, gobeithio bore da Jerry. Bore da, Aled. Sydd yma yn y stiwdio, a bore da Richard. Sydd ddim yna'n anffodus. Jerry, diolch i'r drefn dy fod ti yn y stiwdio. Yr Hen Iaith, i bobl sydd ddim yn gyfarwydd, Jerry, dosan ni nôl i'r dechrau, y syniad gwreiddiol. Wel, mae podlediad yn mynd â ddwy flynedd da, a mae Richard Wyn Jones yn fynd yn hen ffrindiau da. Ac o'n i was yn edliw iddo fo am y ffaith, wel, i fod yma'n Gymro da, mae di ymgyrchu lot dros y Gymraeg, mae'n gwybod cymaint am hanes a gwleidyddiaeth Cymru, ond oedd o ddim yn gwybod rhyw lawr am lenyddiaeth Gymraeg, felly ers degawdau o'n i'n edliw iddo fo, ddod o ti ddysgu beth yma, felly ar diwedd iddo, oce, wel, dysgu di fi da, a o'n i'n neud o mewn podlediad, lle. Felly mae'r peth yn hollol ddiffiant, dau hen ffrind, ac o'r diwedd dwi'n cael cyfle i ddysgu well, am y pethau dwi'n wrth y modd yn ei trafod ar llenyddiaeth Gymraeg ac yn ei gyflwyno fo i holl gyfoeth llenyddiaeth yr iaith Gymraeg. Wedyn mae podlediad wedi bod yn boblogaidd, a pobl yn gweld bydd ac yn y blaen, ac felly dim yn ei feddwl Duws yn dda o ran cael dylanwad lle mae angen, helpu pobl sy'n studio Cymraeg lefel A yn yr ysgol da. A felly mae'r gyfres arbennig hon yn mynd ar afel ar testunau sydd ar maes llafur Cymraeg lefel A. Ac mae'n wych, ynddo? Ie, a dyna'r bwriad, a diolch am esbonio, Jerry. Dwi'n meddwl fod Richard yma erbyn hyn. Bore da, Richard? Bore da, Aled, bore da, Jerry. Swn o ti? Yn falch dy fod ti wedi gallu ymuno. Ti wedi denwi droion yn y munudau diwetha. Richard, dwi yn cyn-dim. Chydig bach o gocyn hitio, Richard? Ydw, dwi'n gorfod dangos fy amwybodaeth ger bron pwy bynnag sy'n gwrando, a dyna fy rôl i wedi bod yn anwybodus, a mae'n hawdd iawn, achos yn y cyd-destun yma, dwi'n anwybodus. Mae'n rhadlon iawn, chwarae teg yn eito. Ond dwi'n meddwl, ia, ddrwg yn ei dorri draws, ond dwi'n meddwl na dyna pam fod o'n gweithio miwti yn esgidia, nifer fawr o bobl sydd yn gwrando. Wel, dwi'n meddwl bod hynna'n wir, ond i bai bod chi wedi digwydd gwneud gradd yn y Gymraeg neu lefel A yn y Gymraeg. A gwyddoniaeth nes i wneud lefel A wedyn dwi wedi wneud gwleidyddiaeth a pethau tebyg wedyn. Felly, dwi ddim wedi gwneud unrhyw addysg ffurfiol o gwbl yn y Gymraeg es bod fi'n 15, ond mae gennau ddiddordeb ac os da chi ddim yn gwybod lot am lenyddiaeth Cymraeg, mae'n andros y goflaid yn dydi. Mae rhywun yn teimlo lle mae rhywun yn cochwyn yn de. A wedyn, o'n i'n ffodus i gael cyfaill sy'n gwybod gymaint, a wedyn, mae fersiwn Jerry o'r stori chydig bach o wahanol i fy fersiwn i o pam sefydlwyd y pod, achos o'n i wedi bod yn hwrtio Jerry i sgwennu rhyw gyflwyniad i... Mae'n wir. Ac oedd o'n, mae'n lot. Wedyn ni sef pam nawn ni ddim, fysa podlediad, a dwi'n digwydd licio gwrando ar bedlediadau. Dwi'n un o'r bobl yma sy'n wir yn mwynhau podlediadau, a ni'n meddwl fysa fo'n gyfrwng da. A wedyn, dwi'n meddwl a bod yn gwbl onest, bod wedi troi fewn i'r beth lot mwy na Jerry. A diolch i'r cynhyrchydd Richard Martin sydd yn gyfrifol mae'r holl beth, chwarae teg. Ond hefyd, efo'r gyfres benodol hon ar gyfer y maes llafur lefel A, mae rhywbeth hyfryd amdano fo, achos bod Richard yn ddyn yn ei oed ei amser, mae ar daith sy'n debyg i'r bobl sy'n studio Cymraeg. Wel, mewn ffordd real iawn, achos mae bobl sy'n gwneud Cymraeg lefel A, fatha chdi, Richard, dych chi'n dod ar draws y testunau hyn am y tro cynta, de? Felly'n hynny o beth, bod gen ti fwy o brofiad bywyd tu ôl chdi, ac yn ddyn aeddfed weithiau. Mi wyt ti'n dod ar draws y pethau yma, y tro cynta fel pobl sy'n studio Dafydd ap Gwilym, a Chwedl Branwen, a Unos o Leiad yn yr ysgol, felly mae'n hyfryd o ran hynna. A dyna ti'n braf i glywed, Richard, yr mwynhad greddfol a'r syndod sydd, pa mae Jerry'n datgelu rhywbeth, a droion dwi wedi bod yn dysgidiad i mynd, o'n i'n gwybod, a dyna sy'n digwydd yn de? Ia, a ti'n modd, eto dangos fan wybodaeth, rwy'n fel Dafydd ap Gwilym, enghraifft, just enw i fi o Dafydd ap Gwilym, o gennau rhyw, o'n i'n byw yn Aber am gyfnod, felly o'n i'n ymwybodol am y cysylltiad o Llanbadarn, ond o'n i'n wir yn gwybod i'n byd amdano fo, ac yn sicr ddim yn, dydy o'm yn hawdd, os gynnach chi'n cefndir, dydy o'm yn hawdd just agor llyfr a darllen Dafydd ap Gwilym, achos mae'n gymaint yna fo'n mynd i fynd dros eich pen chi.
Ond os da chi hefo rwy'n fel Jerry yn arwain y ffordd, buan iawn da chi'n cael y gwerthfawrogiad, buan iawn da chi'n gallu gweld yr athrolaeth. A just mwynhau, dydy o'm fatha yn beth sych. Mae o just yn beth, mae'n andros o ddoniol ar y dega. Mae pethau llenyddiaeth mae'n ddirdynol. Da ni wedi gwneud, mae yna un gerdd sydd wedi aros yn y cerdd o adeg rhyfel cartref Lloegr, lle mae'r gerdd, mae'n dilyn cath yn mynd ar daith ar draws Meirionydd ynddo. Ac yn ymhen i, mae fel Puss in Boots, o ffilmiau Shrek. A mae o jyst yn ddoniol iawn, mae'r gerdd ei gyd i lefrith yn fyna, a rhywbeth fel. Mae'r dwys, mae'r difri, mae'r doniol, a mae o jyst yn, dwi'n cael modd i fyw. Ac hefyd, Richard, ti wedi dysgu sgiliau hefyd hiw, y peth pwysica yw gwerthfawrogi cyfoeth a dyfnder ac ehangder llenyddiaeth Gymraeg, ynddo. Ond hefyd, dan y reidar, heb sylwi bron, ti dysgu sgiliau penodol ran trin y thrafod iaith, a fel Dafydd ap Gwilym, ti wedi dysgu darllen cywyddau nath, a ni'n neud hynny yn y gyfres gynta, wedyn gyda'r gyfres hon a gyfer disgyblion Lefel A, wrth ni drafod Dafydd ap Gwilym. Mi oeddech chdi wedi dysgu sut i ddarllen cywydd, sut i adnabod y sengiadau, y sylwadau o'r neilltu, a chanfod y prif frawddegau i ddeall y cywydd. A mae hynny'n sgil wrth studio Cymraeg yn ogystal â gwerthfawrogi cyfoeth yr iaith Gymraeg. Dych chi'n dysgu sgiliau o ran dadansoddi iaith sydd yn wych o ran bywyd yn gyffredinol sy'n helpu graddedig yn y Gymraeg i gael swyddi mewn rychwant o weithluoedd ledled Cymru a byd. Wrth gwrs, a dwi falch bod Richard wedi sôn am nid rhyw fath o ddarlith neu wers sydd yma, ond bron gwrando ar ddau na chi dros beint yn trin a thrafod, a dyna pam i fod o'n gweithio. Ac os oes na rhywun yn gwrando, allan myfyrwyr, dwi'n gwybod mae'n gynnar, neu os oes rhywun yn astudio ar gyfer i safon uwch, da chi'n nabod y bobl yma, mae hwn yn berffaith, Jerry, mi ydych chi'n canolbwyntio ar y pethau sydd yn greiddiol i safon uwch, ac yn amlwg, da chi'n gwneud hyn fwriadol. Yn hollol da, yn union. Mynd trwy rhai o'r nofela, Un o Soleuad, Martha Jacashenko, Canu Aneirin, Canu Taliesin, rhai o gerddi modern sydd ar y syllabus Lefel A, ac yn y blaen, a Chwedl Branwen, ac yn hollol, dyn ni'n targedu gyda chymorth Cabac, ac hefyd, wedyn mi ddweud, mae'r gyfres hon mewn partneriaeth ar Coleg Cymraeg Genedlaethol a'r Llyfrgell Genedlaethol, dyn ni'n ffilmio yn y Llyfrgell Genedlaethol, sy'n wych iawn, dyn ni'n trafod Canu Aneirin gyda llyfr Aneirin, dyn ni'n trafod Canu Taliesin gyda llyfr Taliesin, ac yn y blaen, felly mae'n gyffroes iawn yn weledol hefyd o ran hynny lle. Ond dyn ni'n mynd ar ôl y testunau llenyddol sydd ar y maes llafur Lefel A. Ond mae'n bethau bach neis hefyd, mae wedi bod yn fodd i lenwi ambell dwll yn y gyfres gynta. Nathon ni drafod y Gododdin, sef Canu Aneirin yn y gyfres gynta, ond oeddwn ni'n canolbwyntio mwy ar ddadleuon ynglyn â oed dyddio'r testyn yn lle gwerthfawrogi'r farddoniaeth, a dyn ni wedi cael gwneud hynny wrth drafod y testynau sydd ar y syllabus Lefel A. Hefyd, rhywbeth oedd yn boddhad personol mawr iawn i fi. Mi oedd rhaid i Richard ddarllen Un Nos o Leuad gan Carter Pritchard o'r diwedd. Dwi wedi bod deud thefo i wneud hynna ers 1987. Wirwan. Ac o'r diwedd, a Richard, mae gen ti waith cartre, ti'n gorau wneud hyn ar gyfer y podlediad, a mi nath o wynhau, dwi'n meddwl, yn gathon ni i ffordd o drafodaeth ar y podlediad yn trafod y nofel o'r diwedd. Wedi bod yn disgwyl 38 o flynyddoedd i gael y sgwrs yna gyda un o fy ffrindiau gorau ac wedi digwydd oherwydd y gyfres yma. Aled, wyt ti'n teimlo i rwystredigaeth o'r wyneb? Dwi'n ei weld o'n y stiwdio, mae'r siarad corfforol yn dweud y cyfan, ond fel dwi'n bwysleisio, os ydych chi'n nabod rhywun sydd wrth i rwan, a mae'n gyfnod anodd i'r hyn sydd yn nghanol yr aroliadau, mae hwn yn gyfle gwych i chi gael gwybodaeth werthfawr, mae'n gyfle arbennig, dwi'n eich annog chi'n mynd i chwilio am y podlediad Yr Hen Iaith. A Richard, mae di troi'n dipyn o fwystfil yn gasag eira, yn dydi, mae'n fwy poblogaidd efallai na fyddech chi wedi obeithio? Ydy, a bod yn gwbl onest, Aled, efo'r pethau ma'n fel hyn, os oes na rwy'n arall yn mwynhau gwrando, gret, ond diolch yn cael ei wneud sgwrs ydi o rhwng y ddau yn ni, a y syniad ydi fydd o yna ar gof a chadw. Os oes na rhyw dro eisiau gwybod am, maen nhw'n clywed rhyw enw, a maen nhw'n dweud, sut na i wybod mwy ynglyn â'r person yna, mi fydd na adnodd i bobl wneud. Ond yn y pen draw, da ni'n wneud o mwynhad, ond
ti'n gywir, mae wedi troi fewn i bach o gas y geira, a mae yna, dwi'n gwybod faint o benodau da ni wedi recordio yn barod, ond da ni wedi lot, a mae gennym ni lot o ffordd i fynd drwy hanes trafod Gymraeg. Felly, swn i'n dychmygu fydden ni wrthi am gwbl o blynyddoedd, 3 mlynedd arall. A mae'n gyfres arbennig, fel dwi wedi dweud, ewch i wrando, ewch i fusnesu. A'r cyfan rwan, yn yr penodau diweddara yn canolbwyntio ar yr haroliadau safon uwch ar y lefel A. Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol a'r Llyfrgell Genedlaethol. A mae'r rhain yn cael ei rhyddhau, di bob un wedi rhyddhau? Mae yna 2 penod am drio gywyddau Dafydd ap Gwilym yn dod allan fory, de? A wedyn mae yna un yn dŵad am chwedl Branwen ac un arall am y llawysgrif sy'n cynnwys 400 Cymanog Edyn y fo. Felly di bron wedi cyrraedd diwedd o ran rhyddhau, yn fydd y penodau yna ar wefan am, ar yr holl apps podlediad, ar YouTube, ar gyfer pobl sy'n studio Cymraeg Lefel A, am byth, yn dragwyddoldeb gobeithio. Arbennig, a Richard i gloi, mae rhaid i mi ofyn, pryd mae'r esgyd yn mynd i fod ar y droed arall? Pryd mae Richard Wyn Jones yn rhoi Jerry Hunter yn ei le yn wleidyddol? Wel, dwi'n gobeithio, rawn ni gyrraedd diwedd y 40 ar 20 ganrif ar ryw dro, a wedyn mi fydd na edli o wan am o de. Felly, ia, dwi'n flwyddyn y 2 arall, a wedyn mi fydd, ia. A mae yna gerddi modern ar y syllabus Lefel A, ac wrth i trafod, mae wedi bod yn wych i Richard trafod y cyd-destun gwleidyddol, de. Felly mae'n bach yn fwy cyfartal yn y penodau hynna, rhaid mi ddweud. Mae'r bydoedd yn croesi. Dwi'n gorau ildio grym ychydig bach. Ar Mr Mostyn yn y diwedd. A dwi'n edrych ymlaen at hynny hefyd. Richard a Jerry, diolch am y sgwrs, bore da'r ddau na chi. Diolch, Aled.